e mo na toi 𝚘𝚙𝚎𝚅𝚡 atu pelele fo Taeao fou le lo fa malanga le o tatou tapa o sililam o le foi o tatou toi au lia mai le nei aso fou fa popo le tatou ola ia le alofa sili ese o tatou tua ia foi on toi tai manuia mai lo tou soifua ma so ne yola ia awal tatou au nanga i le li 𝚘𝚎𝚎 o folo fatu pa ia malmamalo si o tatou atu no pele o Samoa ia le fo tatou ia vai ainga vai to mafa ia o nei fo Taeao sa ia fo la to umalava na o suseu i tute mawhaiva e mai se fo i o lao singa i tono ainga o tute mawhaiva i so se wala wina o lo tofi nai tatou e le atua i ia le li il nei Taeao o le tatou Malu Taeao Faaleagaga fai ona mau o tatou tusi nai te sila me lunga tatou polkalami i le salamo le se lau lua sifuna o te loa se tusi o lau sila fie tatou ia fai ona toe avatu mo i tatou le nei Taeao ia e fai ma whamanatu e fai ma whafangu ia te i tatou le ai o loo angalelei mai pea le li o loo leo mai pea le li i ona tangata o loo pui mai pea le atua ia i tatou lana whanau au tatou iai i le whainga malanga por folaunga Faaleagaga o lo tatou iai ina ia one ngalo ia te i tatou o le whatalofa atu fo nei Taeao o tatou ainga mai mo mai lunga upenga te whailangi whaamanuia te lele atua i lo mafuta mai o te ilo le alea whaina i lo whina ngalo ia ona o lo o iai se totongia o le tatou au nanga i nei fo i Taeao ia leo le anga i sao atu lo le upu o le atua ia ona tatou tau mawai fo i lea se ia iai seisi taimi seisi polkalami ia on tatou lulu lima fo i lea m tatou whatalofa ia i peo na masani ai a o le whamanatu lea le whaisalamo ia i tatou umalava le nei Taeao sa molo watu no pele na ia tusi ai mai ia whapeane i whaasanga e o mata i maunga e o mai ai lo fesoasoani o le wala au alofa ma le aungani a le whaisalamo i le atua ina ua le iloa le tangata po feo le awhasanga iai le iloa le tangata po le ale le mea o le atua iai ua le eise wha moe le eise la fitanga o le eise saunga le mua wao lo lama mai o na fili i ateia le ana ia wala aua i lo i le atua e whaasanga e o mata i maunga e o mai ai lo fesoasoani fai ona whataoto se fisili mo tatou nei Taeao ia o whia nai te whaasanga ai sa e whaasanga i maunga o lo tala noa i a Iova maunga o lo tala noa i tangata o Iesu Keriso lewa mawhana lua mawhtanga wa tatou fuala i ai il whaupunga le tuspa ia upor whaisalamu a wao lo fesoasoani e mai a Iova lea o le na whaia le langi a toa ma le langi. O le toe whamanatu mai leo le whaisalamo ia te i tātou. Ina ia tātou i loa le lei, o le tātou whesoasoani e mai a Iova. Ai sea le ango Iova o le na whaia le langi ma le langi. E le ai se tangata so i fua lungo le fonga ele ele. E tusa ma le atua. E mawhai ele ai se tangata so i fua lungo nei lau fonga ele ele. E whaatusa le mata i sau ma le poto ma le ata mai o le atua. Le ala whai mai le tala whaisalamo o te whaasanga atu i le maunga a wao lo whesoasoani lea e mai a Iova o le na whaia le langi a toa ma le laulangi mea uma le langi mea uma le laulangi ma mea uma le aloifo le laulangi na whaia e Iova lea. Le ala whai mai le tala whaisalamo o lo whesoasoani e mai a Iova le whapele i o upo le tamaloa e leto ina mai e ia mapeva lo uwai. O lo leo e leto li moe lava ia. O le tala noa le tangata lo mauti noa. Le tala noa ilona atua, ilona whesoasoani, ilona lafitanga. Leo wa ia vala au atuai, Iova e whaasanga e o mata ia te oi. A wao lo whesoasoani e mai ia te oi. A wai te leto uina
Awai te le tuina mai ia te au ia mapewa lo vai. Pele upo al tamaloa. O lou leo e le tuli moe lava ia. O leo ia Israel. O leo tangata uma i le paolo. O ona au. Le alefe me tala le faisalam. O loo fe soasoani e mai ia Iova lea. E le tuina mai e ia mapewa lo vai. O loo leo e le tuli moe lava ia. O leo ia Israel e le tuli moe ia. E le moe lava. Ia leli. E le moe le tua. E a fuala ia ele neila lo langi. Ma le langi na whaia ele tua. O loo ia. O loo o le paolo o le tū tau matau o tama. Lea ia. Le wha paolo ai tato. Ia leli. Mai leo tala tawita e le taia o ile lai le au po le masina le po. Ia leli. E leo Iova ia te o i mea leanga o malawa. E leo mai o ia i lo uanganga. Oka kai matau tia. Le alofa o le atua. Le wha maoni o le atua malona le lei. E te alu, e te usu, e te whainga luenga, o whea te anga ia e le taia o i le lai le au. Ia leli. Po o le masina i le po. Aisea, le anga o leo Iova ia te oi. Mai tātou uma. I mea le anga uma lava. O ia o leo i o tātou anganga. E leo i le tātou fafo ma le tātou fale. E leo tātou savali o le nofo. O le tula i lunga ma le taoto. O leo mai Iova i o tātou tangata. O leo mai Iova i o tātou anganga. I ia leli. Ulu fafo, ulu fale, i a mata mai nei lava, ai o i le whaavavai. Hallelujah. Praise the Lord. O le tātou fesoasoani lea, whaasanga iai taia uma, whaasanga iai o tātou mata i aso uma, aisea leanga o ia o lo tātou fesoasoani, o Iova lea, o lea na whaia le lana. A toa ma le lalolanga i ia leli. Le ise mea na whaina i tātou aia. E le tuina mai e ia ma pewa lo vai o loo leo e le tuli moe lava ia. O Iova o le leo ma moe le lei lava ia. I ia leli. E le ngata e leo Iova i lona nu. Leo ia Israel e le tuli moe. Leo ia Samoa. Leo i Amerika Samoa o polum savai Aotearoa nei matulu inga o le lalolanga. O Iova o loo leo ia. O loo paolo lea i loo i tū tau matau. E vai e si i le ao tama lofe mai. O loo paolo lea i loo i tū tau matau Samoa. Fia lava loo tātou whai malanga i le nei aso. Whai Iova ma paolo i lo i tūtau matau. E le tai ai o i le lai le au. Po o le masina i le po. E leo Iova i ate i tātou i mea leanga umalawa. Awa o ia e leo mai i o tātou anga. E whamanuia te lele tua i ate oi. Lo ulu fafo ma lo ulu fale. E a mata mai nei lava. Ai o i le whaavavau. O ia le nā. O ia le nā o lo o. Whaapaolo i ate oi, o ia le nao lo whai mo tātou lafitanga. Ia whai Iova mo tātou leo e le tuli moe lava ia. Amen. Ia o tātou maru Taeao Faaleagaga na le Taeao o le atua, ia o ia o loo leo ina tātou i lona le lei o lona whaamaoni, o lona mata i sau, o loo malu tia ai tātou, peifo tātou iai le whaamatuina o le vaiaso ngana sa mō nei fo i vaiaso ia malu lo sa e whapewhiona malu lo sa ina wai whaasanga atu i lo fesoasoani ina wai wala awatu ia Iova o le na whaia le rangi i malalangi e fesoasoani mai i ate oi a wai le tuli moe o ia e le moe lava o leo ia Israel
God is faithful. God sustains us. God bless. Whaamanuia tele le atua i le Taeao. Whaamanuia sa mo le atu no pele. Ia ile anga leo le atu i tute mawhai o nei asu. Soifua. Mai amanuia. Alofa Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounding towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi alo su ala ulu. Le fo matamua sa longa i fo fanga i ampalauri. Ia ile tausanga e tasi le lua afe su fitu. Malese lua afe su valu. Ia sa yeisa no malanga tua i sala elu. Samoa na tunu pele o te whaftaile atua o nawa no le lei. Ia tonu fo. Lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia pro no le atua. Ia ele se taimi po e talo fo ile atua mo se taimi. Ia le mi le lea. Lua afe lo lima lo fa pena na ia fa moe moe. Le tatu malanga. Ia fa te fia malanga e mai lo ainga. Ia e se noa. O te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo va ai le mongo olive. Ia lo ia pe fetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo. Ile la lorangi nei mai o le a fio mai o ia ma tu vai on au le mongo olive e fa fia ngai ma le malu fo ilea Samoa a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le atua na tutupu mai o le atutupu fo ia loa no le leile tatou te malanga atu ai ia Israelu awane ingalo ia te oe whamnianga le atua ia o lo tatia i o tālima ia o tā ua lavalo ia i fuafuanga whafsotai purenga le tatou Global Kingdom TV ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fia telefo ilo nei tangata o nei le tasi se saito lo whapena o na tala no matuspa ia o tausanga umalawa e aloi malanga lo whailoa mai e le au la tau o le whapena archaeologist o na maua le vaenga o le mea na fia ile nganga o mi sia i nupa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu o sanga ia lo fungia le tua whamanuia fuafuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu le wha moe ona o Yesu. God bless you. Five-time. Hello, Talofa Lava, Faaleagaga, and Shalom. My name is 𝗗𝗜𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗏, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salam, talofa lava, wau paanga tato Global TV so se tōnera lang.
ia o sia Paulo Poutoa futi pali le ngoa ia o le lua fesulfa na o malanga 𝚟𝚑𝚍𝚎𝚘 ia se tau o lo le atua ia o se mesa famanina ia o le te la mea le lei uma ai o se o le mango filua inga le na tatalo ai Yesu Keriso ai tu mai ia dia ma mo se le si tu ngang la ngong ai se va ngang la ngong ai le ngang pa ia le tu ia awalo fa singo manga fo ima ile o mai ma le fa ngai ngele tu ngang luenga ai o lo sila mai mo nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato property bill ta sang fo ia fe mai tala mai au ta o lo so te o le tu fa o lo talo le tu ai ma na ia fo o te soli fo i au le tu sa fe malanga lu ia te to ne mo finis fa malanga ia fe mai tala mai au fa fo Yesu Keriso amen. Faaleagaga and Shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 Malu Samoa ia o lo ingoa o ioelu maninoa ile tausanga lua afes fuluvalu ia o tausanga le na tatala ia le liisa vanoa o te malanga atua i Israelu ia o se whatupuina lava le fia ma le ori ona talitonu ese fole faitau le fio ngā le atua. Ia ese fole vainga ina uahalu ma vaai matu lau ele. Ia tele lava ni lui tau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vaai ai le vai tafe o Yortana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 5 fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengai ngā peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaafitai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua, ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia,
ia o lo wawanoa le lei lea. Lea ua saunia le Global Kingdom TV ia le awanoa ia e whai malanga atu ai. O no le swafo Yesu. Amen. Talofa lava, o lo wingoa o e seta wa afsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le nei awanoa ua o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oe. Pe a whai o i atu oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le nei a fiafi o te fia whaasoa i atu oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo o atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo o iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le i tioa a moli mau le a fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo tali e Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le swafo Yesu, amene, ma amene.